Den, bangun. Tidur mulu dari pagi, nggak bangun-bangun. Nek, aku ngantuk. Kamu mau jadi kaum rebahan ya? Tidur terus, bangun dah, mau menjelang sore nih. Nek, aku bukan kaum rebahan. Terus apa kalau bukan kaum rebahan? Tahu nggak, Nek? Gak tahu. Nek, atau tahu? Iya kan Deda belum cerita. Apa dong? Tahu nggak, Nek? Iya apa? Yang sering tidur, yang tidur terus itu bukan kaum rebahan. Habis apaan? Lagi sedih. Sedih. Ini kata psikolog lagi. Iya. Ya, sotoy banget. Atau santai? So tahu. Enggak, Nek. Nih dengerin ya. Pasti nyanyi. Iya, kau tahu. Ya udah, nyanyi deh, nyanyi. Aku ingin menjadi nanti indah dalam tidurnya. Aku ingin menjadi sesuatu yang mungkin bisa kerindu, karena langkah merata tanpa dirinya. Udah. Mumet aku, Den. Ya udah nggak gitu.